Lle mae Frân Wen yn gwmni theatr, da ni'n creu theatr yn yr iaith Gymraeg, a mae'r gwaith yna'n cael ei greu gyda artistiaid, cymunedau a phobl ifanc. Cynhyrchiadau yn digwydd mewn theatrau, yn teithio ledled y wlad, ynghyd ac yn digwydd ar leoliad. Cyn penderfynu wneud y prosiect yma, oedd y cwmni'n nomadic ac yn bodoli dros y lle i gyd. A mae yna fydd i hwnna bod ti'n bodoli o fewn cymunedau ledled yr ardal. Ond beth sydd yn heriol ydy, oedd gynnon ni ddim cartre, ddim gymuned i fod reit yng nghanol, a ddim gofodau pwrpasol i fod yn greadigol yn nhw. Felly dyna nath arwain ni rili oedd cartre i greadigrwydd ffynnu. Mae pobl ifanc wedi bod yn greiddiol i datblygiad yr adeilad. Un peth penodol nath nhw ddeud reit ar ddechrau'r broses oedd bod nhw'n angerddol iawn bod ni'n adnewyddu hen adeilad yn hytrach na adeiladu un o'r newydd. Felly be mae Nyth i alluogi ydy bod ni'n gallu cydweithio efo pobl ifanc ac gallu creu gofod sy'n gwbl hwylus ac effeithiol a creadigol i allu tynnu'r gorau o'r broses yna i hwyluso'r broses yna yn y modd gorau posib. Mwyn cael yr profiad gorau i'r pobl sy'n cymryd rhan, ond hefyd i'r allbwn yna wedyn sy'n dod o'r gwaith yna. Mae o'n caniatáu ni weithio ar y radd flaenau mewn ffordd a creu y gwaith gorau posib da ni'n gallu. Rhan o y broses rili ydy sut da chi'n delio gyda'r newidiadau yna sy'n dod. So bod hwnna'n value engineering, bod hwnna ynglyn â'r cyllid sydd ar gael. Wrth gwrs, mae rhwystrau technegol sy'n dod ar draws, so bod hwnna'n amserlen, eto yr pecyn ariannol ddim mewn lle wrth i ni gychwyn, a doedd o ddim, felly oeddwn ni dal i roi'r pecyn at ei gilydd wrth i'r prosiect gael ei ddilifro, a mae hwnna yn risg enfawr, mae rhaid i ni asesu'n gyson trwy'r broses. Ond rhwystr arall, dwi'n meddwl oedd gynnon ni fan hyn yn Nyth oedd bod ni'n gweithio o fewn adeilad rhestredig, felly mae yna cyfyngiadau i'r hyn oeddwn ni yn gallu wneud. A eto dyna rhan dwi'n meddwl o beauty mwyaf yr adeilad yma, ond wrth gwrs mae'n dod â ambell i rwystyr hefyd wrth trio gwireddu weledigaeth pobl ifanc a cymunedau o fewn yr cyfyngiadau yna. Dwi'n meddwl bod o'n denu bobl yn ôl i fod eisiau gweithio yn yr ardal, so mae yna lot o artistiaid dwi wedi clywed amdanyn nhw sy'n dod yn ôl i weithio yma, achos bod yr adeilad yma mor impresif. Dwi'n meddwl, i fod yn onest, yr profiadau dwi wedi cael yn Nyth ydy'r profiadau mwyaf cyffroes dwi wedi cael, a dwi'n meddwl bod hynna i wneud efo'r pobl sy'n gweithio yma, ond hefyd i wneud efo'r lleoliad a'r teimlad o fod mewn rhywle lle ti'n cael dy ddyrchafu. Mae yna gymaint o bethau positif falle o'n i ddim yn disgwyl wedi digwydd, so bod hynna'n, bod o'n adeilad lle mae pobl sy'n byth yn cyfarfod. Dwi'n meddwl yr impact mae'n cael ar y sector yn ehangach a ddim yn unig just i Frân Wen. Ond hefyd mae Nyth fel adeilad wedi codi profil a dealltwriaeth pobl o Frân Wen fel sefydliad. Mae Nyth a'r prosiect yma wedi newid popeth i'r cwmni. Mae o'n adnodd anhygoel i bobl allu cydweithio a i drio rhywbeth o'r newydd.